Ntwana basikhaya emolweni bethuna niyayiqonda baphofu siphila kwixesha eli dangerous. Siphila kwixesha very dangerous. Ngoba noba singafika apha sihlaselwe or kwenzeke into, ezo videos abantu abazuzibhiliva bazawuthi ku-A1, andifuna umbiza igama, ku-AI. Anditsho abantu kwabanye kwezinye indawo uyaqonda baqala amazwe ebekhuleka ngenxa yento yobana bekuye ku-imedia incede ipapasho ezo ndaba, and then fumanise uba kuba kwi-solidarity from other countries, then nikwazi ukukhululeka nililizwe. But ngoku sikwixesha elinzima lobana singafika siphoselwe into singabonwa kwamntu. Singafika siphoselwe into singabonwa kwamntu. Sigqibele nini uva uthetha ngoBrenda Fassie elalizwe eliya lalamfolowa ulwela abantu bakhe. Sigqibele nini uva kuthethwa ngalo. Yaqonda babekhe wazaxhaphaka indaba zakhe apha kweli gumbi sikulo, but somehow ngoku awusava kwanto, asazi noba basaphila noba kwenzeka ntoni na. Bethunana siphila kumaxesha anzima, and eli xesha sikulo lifuna sibe united. Siphakama siku-awakening spiritually, and lixesha lokubana thina abantu bomoya sibambane. I-division le iyenziwa into yobana sihle nje sifuna uphakama, omnye abe mkhulu komnye, ayisoze sisebenzele bethunana. Unintsi lethu bethunana, we know that sikhuliswe ngendlela akhange sithandwe emakhayeni. So xa siqala ukuthandwa apha ku-internet siye ithi get into our head. Kawuba ngosifuneke sibe sinyembana, sixabana sedwa apha, silibala ukuthi sithukwe iminyaka, sazondwa iminyaka. Funeka sibambaneni bethuna side sibe united, because kaloku we all know nokucindezeleka kogogo nomkhulu bethu is because kwaqala kwaba kwi-division. I-weakness yethu leyo, sine-weakness ye-division yokwazi ukohlulwa. Ndicela uyicingisise le nto, uba kungaphoselwa into apha phezu kwethu ngoku, ubani ozayibhiliva loo nto leyo? Leliphi ilizwe elizayibhiliva loo nto leyo? Because yonke into ngoku kuyakwazi ukwenziwa i-fake ntontoni, and I think ulungiselelwe loo nto ukuthi xa si-invade iindawo ezithile, xa singenele iindawo ezithile, abantu bacinga fana hayi sathi hayi ayikho loo nto leyo, le video ayonyani. Siphila kumaxesha anzima, masiphakamiseni umoya, because that's the only way now to prove le minyaka kugezwa kuthiwa into zomoya zange zincede kudala, uba ngoku zingakwazi ukunceda, especially basingabambana, especially ke bomama. Mna ndithanda basingabambana, siyekeni competition, siyeni phambili, because this is our time. Masiyeni phambili family. 10:10 on the timer. Mandithi kuwe, everything is working out for you. Apho unyathela khona ukhokhela ukhanya, apho uhlala khona ukhokhela ukhanya. Peace out fam. Love and light.